La voix de l'éternelle sagesse, la parole du Maître. Chapitre 7. De la musique. Auprès de l'amante de mon cœur, j'étais assis et l'écoutais parler. Alors, mon âme commença d'errer dans les espaces infinis, où l'univers m'apparaissait comme dans un rêve, et le corps comme une prison étroite. Et la voix envoûtante de ma bien-aimée atteignit mon cœur. Ami, la musique c'est cela, car je l'ai distinguée dans les soupirs de celle que j'aimais et dans le doux murmure de ses paroles. Par les yeux de Louis, il me fut donné de voir le cœur de ma bien-aimée. Ami, la musique est le langage de l'esprit. Sa mélodie est comme la brise folâtre qui fait vibrer les cordes avec amour. Quand les doigts délicats de la musique frappent à la porte des sentiments, il réveille des souvenirs depuis longtemps enclos dans les profondeurs du passé. Les accents tristes de la musique évoquent en nous des souvenirs mélancoliques, tandis que ces accents sereins nous rappellent des souvenirs heureux. Le son des cordes nous fait pleurer quand une personne chère nous quitte, et le sourire à la sérénité dont Dieu nous a comblés. L'âme de la musique est dans l'esprit, et son esprit est dans les sentiments. Lorsque Dieu créa l'homme, il lui donna la musique en tant que langage distinct de tous les autres langages. Les primates chantèrent sa gloire dans des paysages inhospitaliers. Plus tard, elle tira à elle le cœur des rois et les fit descendre de leur trône. Nos âmes sont pareilles à de délicates fleurs agitées par les vents de la destinée. Elles tremblent dans la brise du matin et inclinent leur tête, tant est lourde la rose est tombée du ciel. Le chant de l'oiseau tire l'homme de son sommeil. Il l'invite à chanter des psaumes de la gloire à l'éternelle sagesse qui créa le chant des oiseaux. Pareille musique nous engage à réfléchir sur le sens des mystères contenus dans les livres antiques. Lorsque les oiseaux chantent, s'adressent-ils aux fleurs des champs, parlent-ils aux arbres, se font-ils l'écho du murmure des ruisseaux? Car par son entendement l'homme ne peut comprendre ce que dit l'oiseau, ni ce que le ruisseau murmure, non plus que le chuchotement des vagues, quand avec douceur elles touchent les rives. L'homme, par l'entendement, ne peut comprendre ce que dit la pluie quand elle tombe sur les feuilles des arbres ou quand elle frappe aux carreaux des fenêtres. Il ne peut comprendre ce que la brise raconte aux fleurs des champs. Mais le cœur de l'homme peut percevoir et saisir le sens des sons, se jouant sur la corde de ses sentiments. L'éternelle sagesse souvent lui parle dans un langage mystérieux. L'âme et la nature parlent l'une avec l'autre, cependant que l'homme écoute, interdit et sans voix. Pourtant, à l'audition des sons, l'homme n'a point pleuré. Ses larmes n'attestent-elles point avec éloquence sa compréhension? Musique divine, fille de l'âme de l'amour, coupe d'amertume et d'amour, rêve du cœur de l'homme, fruit de la douleur, joyau de la vie, parfum et fleur du sentiment, langage des amoureux, révélatrice de secrets, mère des larmes versées par des amours cachés, inspiratrice des poètes, des compositeurs et des architectes, unité de la pensée faite avec des fragments de mots. Architecte de la beauté de l'amour, vin du cœur réjoui par un monde de rêves. Encouragement des guerriers, soutien des âmes. Océan de compassion et mer de tendresse, ô musique, en ton sein nous déposons nos cœurs et nos âmes. Tu nous enseignes à regarder avec nos oreilles et à écouter avec nos cœurs.